yn y cyntedd os chi'n dymuno cael.
Wel, mae fwy yma nawr, felly allai dymuno'r Pasg hapus i chi eto. Mae yna reswm hyfryd gan i ddathlu y bore yma gyda'n gilydd. Croeso cynnes i chi i'r Oedfa. Croeso arbennig os chi'n ymweld â ni. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni. Ni'n gweddio, byddwn ni'n profi bendith Duw'n arbennig heddi wrth i ni addoli gyda'n gilydd yn ystod y dydd. Fe chi'n gweld mae Emyr yn arwen ni yn yr Oedfa, a bydde, os dyw e'n mynd, yn arwen ni eto am 5 prynhawn yma. Cofiwch aros gyda ni am baned ar ôl yr Oedfa, ac yna, does dim coeddiadau am weithgareddau'r wythnos, gamryn wyliau, ond sil nesaf bydd Derek Adams gyda ni fan hyn, tra bod Emyr yn pregethu yn yr eglwys yn Aberystwyth. A cofiwch, dyma'r cyfle ola i roi at Castell y Mis, sef at waith Coleg Diwynyddol Union. Felly cofiwch am hynny. Dyna'r coeddiadau. Gadewch i ni droi mewn gweddi gyda'n gilydd. O arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod na reswm i ni floeddio halleluia y bore yma. Ni'n diolch i ti bod na fedd gwag, bod yr aberth wedi ei dderbyn, bod pechod a marwolaeth wedi ei goncro, bod bywyd newydd, bod na obaith i ni i gyd y bore yma yn yr arglwydd Iesu Grist, bod ni, os ni'n credu ynddo fe, wedi atgyfodi gyda fe i fywyd newydd. Arglwydd ni'n gweddio, byddwn ni'n profi y breintiau, yr atgyfodiad, heddi gyda'n gilydd wrth i ni addoli. O arglwydd Dduw, ni'n gweddio byddai'r gwirioneddau yma, falle sy'n gyfarwydd ni, yn dod yn ffres i ni, fel petai ni'n clywed nhw am y tro cyntaf, wrth i'r ysbryd weithio yno ni. Arglwydd trigyrha wrtho ni, madde ni unrhyw fai yn derbyn di. Bydd gyda Emyr dda fe yn harwen ni, a bydd gyda ni wrth i ni wrando ac ymateb i dy air di. A byddai'r cyfan yn gogoneddu enw mawr, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. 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 Diolch Rodri, ni'n mynd i ganu geiriau, wel, sy'n adleisio rai o'r geiriau ni wedi canu'n barod tu allan. Rwyf 138. Hwn yw yr hyfryd fore ddydd. Y daeth ein Iesu mawr yn rhydd. Cyd lawenhaid pob enaid trist. Y dedwydd ddydd, y cododd Crist. Nw'n ni sefyll i ganu mawl.
Dyn ni'n mynd i ddarllen yn gilydd o air Duw. Yn mynd i glywed cofnod Mathew o'r atgyfodiad. Felly bore yma, ein ni'n troi i'r Efengil yn ôl Mathew. Diwedd pennod 27. So, pennod 27 adnod 62. Ac yn mynd i ddarllen ymlaen i bennod 28 ac adnod 10. Ac yna heno, os dyw a'i mynd, byddwn ni'n edrych ar weddill y bennod, diwedd Mathew 28. O gadewch i ni wrando ar air Duw. Mathew 27, dechrau'n adnod 62. Y tranwyth, y dydd ar ôl y paratoad, sef y Sadwrn, daeth y prif offeiriaid a'r Phariseiaid ynghyd at Peilat, a dweud, Syr, daeth i'n cof fod y twyllwr yna, a maen nhw'n golygu Iesu, pan oedd eto'n fyw, wedi dweud ar ôl tridiau fe'n cyfodir. Felly, ro orchymyn i'r bedd gael ei warchod yn ddiogel hyd y trydydd dydd. Rhag yw ddisgyblion ddod a'i ladrata, a dweud wrth y bobl y mae wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw. Ac felly bod y twyll olaf yn waith na'r cyntaf. Dywedodd Peilat wrthynt, cymerwch warchodlu, ewch a gwnewch y bedd mor ddiogel ag y gallwch. Eithant hwythau a diogelu'r bedd trwy selio'r maen a gosod y gwarchodlu wrth law. Ar ôl y Saboth, a dydd cyntaf yr wythnos ar wawrio, daeth Mair Magdalen a'r fair arall i edrych ar y bedd. A bu daeargrym mawr. Daeth angel yr arglwydd i lawr o'r nef, ac aeth at y maen a'i dreiglo i ffwrdd ac eistedd arno. Yr oedd ei wedd fel mellten, a'i wisg yn wyn fel eira. Yn ei dychryn o'i weld, crynodd y gwarchodwyr ac eithant fel rhai marw. Ond llefarodd yr angel wrth y gwragedd, peidiwch chwi ag ofni, meddai. Gwn mae ceisio Iesu a groeshoeliwyd yr ydych. Nid yw ef yma, oherwydd y mae wedi ei gyfodi, fel y dywedodd y byddai. Dewch i weld y man lle bu'n gorwedd. Ac yna ewch ar frys i ddweud wrth ei ddisgyblion y mae wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw. Ac yn awr mae'n mynd o'ch blaen chwi i Galilea. Yno y gwelwch ef. Dyna fy neges i chwi. Eithant ymaith ar frys oddi wrth y bedd, mewn ofn a llawenydd mawr. A rhedeg i ddweud wrth ei ddisgyblion. A dyma Iesu yn cyfarfod â hwy, a dweud, henffych well. Eithant ato a gafael yn ei draed a'i addoli. Yna meddai Iesu wrthynt, peidiwch ag ofni. Ewch a dywedwch wrth fy mrodyr am fynd i Galilea, ac yno fe'n gwelant i. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu eto o'r llyfr yma, rhif 668. 668. Gweitha'r maen a'r gwylwyr, cyfododd Iesu'n fyw. Daeth yn ei law a lluog a phardwn dynol rhyw. Gwnaeth etifeddion uffern yn etifeddion nef. Fe enaid byth na thawed a chanu iddo ef. Nawn ni sefyll i ganu iddo fe.
i'r plant nawr, os yw'r plant eisiau dod i'r blaen. Dim wedi troi'r microffon arno. Dathlu bod Iesu ddim jyst i marw, ond bod e wedi dod nôl yn fyw. Gret. Pa fath o bethau eraill chi'n hoffi wneud o gwmpas y Pasg? Hoffi cael helfa o ie. Helfa o ie, chi'n chwarae gemau. Weithio mae pobl yn gwisgo lan yn tŷ ni. Mae da ni fel headbands efo clustiau bwni a rhyw pethau neis fel yna. Mae yna lot o bethau neis am y Pasg. Nawr, beth i fi'n hoffi am y Pasg? Yw mae'r Pasg yn golygu bod ni ddim angen bod yn ofnus. Chi'n gwybod na? Pa fath o bethau sy'n ei chi'n ofnus? Pa fath o bethau sy'n codi ofn? Ni gyd yn ofnus o rai bethau. Beth sy'n codi ofn arnoch chi? Beth sy'n mynd i weid rhywbeth? Mae hwnna'n beth... Mae lot o bobl ofn y tywyllwch. Ni ddim yn hoffi y tywyllwch, mae'n gallu bod yn scary, Y tywyllwch. Beth arall sy'n gallu bod yn ofnus? Neu codi ofn arno ni. Rhywbeth arall? Dim byd. Chi ddim yn ofni dim byd arall, na? Mae pobl ofni'r tywyllwch, mae pobl gallu ofni falle pethau fel blaidd neu rhywbeth fel na. Mae pobl yn gallu bod yn ofnus o bethau. Gwenyn neu cacwn yn mynd i ddod a stingo chi. Mae hwnna'n gallu bod yn scary. Pre-cop, spiders a nadredd. Mae pobl yn ofni marwolaeth, yn dydyn nhw. Dyna ddim yn beth neis. Mae'n gallu bod yn peth scary, yn ofni bod ar ben yn hunan, efallai. Bod yna neb yna i edrych ar ôl ni, neu neb i helpu ni. Mae yna lot o bethau yn gallu codi ofn arno ni. Nawr, yn stori'r Pasg, mae yna rai pethau ofnus yn digwydd. Mae yna rai pethau brawychus yn digwydd. Nethych chi glywed yn y darlleniad, pan mae'r merched yn mynd i weld y bedd, mae yna ddaeargryn, earthquake. Ydych chi'n meddwl bod hwnna'n scary? Fi'n meddwl bod hwnna'n scary. A maen nhw'n mynd yna, a maen nhw'n milwyr yna wrth y bedd. Ydy hwnna'n scary? Fi'n meddwl bod hwnna'n scary. Ac yna mae'r angel yn dod i lawr, a mae'r angel, mae ddillad a'i wyneb e'n llachar fel mellten a fel eira. Ydych chi'n meddwl bod hwnna wedi bod yn scary? A wedyn maen nhw'n gweld bod y bedd yn wag. Does dim corff yna. Mae Iesu wedi dod nôl yn fyw. Mae rhywbeth scary am hwnna hefyd yn does. Ond nethych chi glywed be mae'r angel yn dweud wrth yr gwragedd? A nethych chi glywed be nath Iesu ddweud wrth y gwragedd? Nethych chi glywed? Be wedodd e? Peidiwch ag ofni. Peidiwch ag ofni. Dim angen ofni. Mae'r Pasg yn golygu bod ni ddim angen bod yn ofnus. Ni ddim angen ofni y tywyllwch, ni ddim angen ofni bod ar ben yn hunan, ni ddim angen ofni marwolaeth, ni ddim angen ofni'r pethau sydd falle mynd i brifo ni. Pam? Pam bod y Pasg yn golygu bod ni ddim angen ofni dim mwy? Pam chi'n meddwl? Achos mae Duw efo ni, ie. Mae Iesu wedi ennill y dydd, mae e wedi curo marwolaeth, a mae e gyda ni bob amser. A sdim byd yn gallu newid hynny, reit? Os chi'n credu yn Iesu Grist, mae'ch bywyd chi yn saff gyda fe, a felly sdim byd i ni angen ofni mwyach, achos mae e gyda ni bob amser, Nawr ni'n mynd i feddwl bach mwy am hwnna nes ymlaen. So chi wedi gwrando'n dda nawr, gwrandewch yn dda nes ymlaen,
A gobeithio nawn ni falle cael siocledyn o rhywbeth ar y diwedd, fi'n siŵr. Okay, right, ewch yn ôl i ystafell. Wel, ni'n mynd i gael gair o weddi. Cyn gweddio, fi just eisiau ni gymryd rhyw funud bach. Just i dawelu'n meddwl ni. Falle ystyried beth i ni wedi darllen. Falle hyd yn oed trio roi yn hunan yn y sefyllfa yna. Meddwl sut brofiad oedd hi i'r gwragedd yna'n mynd yn gynnar, yn mynd cyn y wawr. I'r bedd yna, a meddwl am beth profon nhw, a meddwl am rhyfeddod yr atgyfodiad. So, just tawelu meddwl ni, ac yna na i weddio mewn moment. Arglwydd ein Duw. Mae'n anodd iawn i ni mewn ffordd i roi yn hunan yn sefyllfa'r gwragedd, sefyllfa'r disgyblion. Mae'n anodd i ni ddychmygu sut oedden nhw'n teimlo, beth oedd yn mynd trwy eu meddyliau nhw. Wrth iddyn nhw ar y dydd Gwener yna, gweld yr arglwydd Iesu eu hathro nhw, eu arweinydd nhw, yr un ro'n nhw yn ei garu, yr un o'n nhw'n disgwyl cymaint ganddo fe wrth i weld yn dioddef ac yn marw yn y ffordd mwyaf erchyll yna. A'i weld e'n cael ei osod mewn bedd a'i gladdu. Ac mewn ffordd ar y pryd yn gweld ei holl gobeithio nhw'n cael ei claddu gyda fe. Dad, ni'n methu dychmygu mewn gwirionedd, trwy'r brofiad oedd y sabodd yna, yr Sadwrn yna, pan oedd nhw adre yn eu tai, ac yn galaru, ac yn confused am yr hyn oedd wedi digwydd. Torri calonau nhw. Ac arglwydd i ni methu dychmygu beth oedd hi, sut beth oedd hi iddyn nhw ar y bore Sul yna. Wrth fynd i'r bedd, yn disgwyl gweld milwyr, yn disgwyl gweld maen wedi ei selio, ond yna yn profi'r pethau rhyfeddol yna. Ac yn gweld y bedd yn wag, ac yn gweld angylion, ac dad, ni'n gwybod, mae'r ymateb gan disgyblion i ddechrau oedd bod nhw dal ddim yn credu. Arglwydd, ond ni'n diolch i ti. Yn diolch i ti bod Crist wedi ei gyfodi. Ni'n diolch i ti fod yr hyn ddigwyddodd yn sicr. Dad, fe ddyls'r disgyblion i gyd fod wedi gwybod yn well. Oedd Iesu wedi gweud, mae dyna fydda yn digwydd ac mae bob tro yn cadw ei air. A dad, ni'n diolch i ti felly nawr. Fod yna. I reswm gennym ni y bore yma i ddathlu ac i lawenhau. Halleluia, mawl i ti o Dduw. Ni'n diolch i ti oherwydd yr atgyfodiad. Bod dim angen i ni ofni mwyach. Ni'n diolch oherwydd fod Crist wedi ei gyfodi, a fod e'n fyw yn awr, gallwn ni ddweud yn sicr fod pob peth yn mynd i fod yn iawn. Arglwydd, beth bynnag yw'r pethau sy'n ein dychryn ni ar hyn o bryd. Beth bynnag yw'r beichiau ni'n cario a'r problemau ni'n gwynebu. Arglwydd, falle bod rai yma yn sal, falle bod rai yma yn gwynebu marwolaeth, falle bod yna rai yma yn cario
pob math o feichiau trwm, ond dad, gallwn ni wybod trwy ffydd am fod Crist yn fyw hefyd fydd ei saint, byw hefyd fyddwn ni, ac oherwydd fod Crist wedi marw ac wedi atgyfodi, i ni'n gwybod fod na faddeuant pechodau i'w gael, a fod na fywyd tragwyddol i'w gael, a fod na ddechrau newydd i'w gael trwyddo fe. Diolch i ti, Arglwydd. Diolch i ti. A ni'n gweddio bore yma nawr, yn neud i siarad â ni. Ni'n gweddio y bydde di'n cymryd y pethau yma sydd yn ddigon cyfarwydd i lawer ohono ni, ac i dod â nhw yn ffres i ni. A ni'n gweddio bydde ni'n profi y cysur yna, yr tangnefedd yna, y llawenydd yna, rwy ti yn unig yn gallu ei rhoi. Arglwydd, derbyn ein mawl ni, a'n diolch ni gyd. Ni'n gweddio dy fendith di ar dy holl bobl wrth iddyn nhw gyfarfod heddi i ddathlu. Ni'n gwybod mewn rhannau o'r byd, Arglwydd, fydd yna ymosodiadau. Ni'n gwybod, Arglwydd, mewn rhannau o'r byd heddi, fydd yna Gristnogion yn cael eu herlyd ac yn cael efallai ei brifo, efallai ei carcharu, a falle hyd yn oed ei lladd, wrth iddyn nhw geisio dathlu yr atgyfodiad. Dad, ni'n diolch i ti am y ryddid sydd gennym ni, ond ni'n gweddio nawr dy ofal di a dy fendith di ar dy bobl. Ac Arglwydd, wrth i'r newyddion da mae gael ei chyhoeddi, wrth i'r efengil fynd ar lyd, ni'n gweddio a byddwn ni'n gweld pobl yn ymateb, yn dod i gredu ac yn cael ei hachub o sgweli di fod yn dda. Da, derbyn ni nawr felly yn ddiolchgar. Bydd gyda ni weddill yr oedfa hon. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu eto yn gilydd rhif 45 yn yr atodiad. Pan oedd Iesu dan yr hoelion yn ymderoedd chwerwloes, torwyd beddau i obeithio neu rai annwyl wrth y groes. Cododd Iesu, nos ei trallod aeth yn ddydd. Nawn ni sefyll i ganu.
Wrth gwrs, fel Cristnogion, i ni yn dathlu'r Pasg bob wythnos, yn dyn ni. Wrth i ni gyfarfod ar ddydd Sul, dydd cynta'r wythnos, i ni'n cofio'r ffaith fod yr arglwydd Iesu wedi atgyfodi ar y diwrnod hwnnw. Nath e gael ei groeshoeli ar y dydd Gwener ac yna codi ar ddydd cynta'r wythnos. A mae hynny'n beth da yn dydi, mae'n beth pwysig. O wythnos i wythnos ni'n dod at ein gilydd a ni'n cofio pam i ni yma, sut i ni'n gallu adnabod Duw a bod yn blant i Dduw wel oherwydd yr atgyfodiad. Ond os ni'n onest, mae'n siŵr yn ddigon aml ni'n anghofio hynny yn di ni. Ac yn dod yn gyfarwydd gyda'r peth. A ni ddim yn meddwl, na fe, just Sul arall. Ni ddim yn meddwl, pam dydd Sul. A felly mae'n beth da yn dydi o flwyddyn i flwyddyn. Bod gyda ni'r cyfnod yma. Cyfnod y Pasg. Cyfnod arbennig i feddwl am yr hyn ni'n dathlu. Cyfle i ddarllen yr cofnod sydd gyda ni. Y cofnod hanesyddol yma o beth ddigwyddodd a cyfle i ryfeddu. Waw! A wrth i ni droi i'n darlleniad ni bore yma, mae'n gymaint o bethau gallwn ni ddweud wrth gwrs am yr atgyfodiad. Fe eisiau tynnu'n sylw ni at 3 ffyrdd y bore yma. A gweddio trwy waith Duw, yr ysbryd glân yn ein calon. Bydd y pethau yma'n dod yn newydd i ni, byddwn ni'n rhyfeddu o'r newydd. Peth cyntaf fi eisiau ni weld am yr atgyfodiad yw fod e'n ddigwyddiad sicr. Yn ddigwyddiad sicr. Neu falle gair gwell bydde anorfod. Inevitable. Chi'n weld, ni yn delio fan hyn, rhaid i ni gofio gyda ffeithiau. Ni'n delio gyda digwyddiad hanesyddol. I ni ddim yn sôn fan hyn am nid just stori, nid just tylwyth teg, nid just rhyw nofel gafodd ei ysgrifennu. Na, ni'n delio gyda pethau sicr. Os dim amser gyda fi'r bore yma, i edrych ar yr holl dystiolaeth gyda chi, yr holl dadleuon sy'n cadarnhau yr hanes, nid falle fi yw'r person gorau i wneud chwaith, ond os chi eisiau trafod hynny ar ddiwedd yr Oedfa, os chi eisiau help i ffind o'r adnoddau a'r tystiolaeth, byddwn ni wrth y modd yn siarad gyda chi. Os dim amser dyn ni feddwl am y ffaith bod, dwi ddim yn gwneud synwyr i ddweud bod Iesu ddim wir wedi marw, bod e just wedi llewygu neu rhywbeth fel yna, neu y ddadl yma, bod e ddim yn gwneud sens bod yr arweinwyr wedi cymryd a cuddio y corff, neu bod y disgyblion wedi dwyn y corff. Na, mae'r holl dadleuon hynny yn syrthio yn fyr, maen nhw'n rhy wan. Yr esboniad gorau yw fod Crist wedi marw, fod e wedi ei gladdu, ac ar y trydydd dydd fod e wedi atgyfodi. A mae sicrwydd yr atgyfodiad yn dod drosodd yn dydi yn ein darlleniad ni mewn sawl ffordd. Ni'n gweld y gyntaf yn yr adran ddarllenon ni gyda'r hanes yma am y gwarchodlu wrth y bedd. Mae'n ddiddorol nag yw e, oedd yr arweinwyr crefyddol yn cofio yn well na'r disgyblion beth oedd Iesu wedi dweud. Adnod 63. Sir, daeth i'n cof fod y twyllwr yna pan oedd eto'n fyw wedi dweud ar ôl tridiau fem cyfodyr. A felly maen nhw'n cymryd camau yn dyn nhw i geisio sicrhau fod y bedd yn aros ar gau. Fod y corff yn aros wedi ei gladdu a fod y disgyblion yn aros yn dawel. A mae dechrau'r llinell, eironic yma gan Pilate yn does. Ewch a gwnewch y bedd mor ddiogel ag y gallwch. Pob lwc efe. Pob lwc
Mae'n y man i fi ddweud wrthych chi heddi i fynd a treol stopo'r llanw rhag dod i fewn. Neu bore fori stopo'r hael rhag godi. Pam? Wel, achos ni'n delio fan hyn gyda rhywbeth sicr. Oedd e'n sicr o ddigwydd, oedd e'n anorfod, oedd e'n inevitable, oedd dim modd ei rwystro fe. Pam? Pam? Wel, oherwydd fod Crist wedi dweud. Oedd yr arweinwyr yn cofio hynny. Daeth hi'n cof fod y twyllwr yna pan oedd eto'n fe wedi dweud ar ôl tridiau fe'n cyfodir. A mae'r angel yn cadarnhau'r peth yn adnod 6 o benod 28. Nid yw ef yma, oherwydd y mae wedi ei gyfodi fel y dywedodd y byddai. Chi'n gweld roedd rhaid i'r pethau hyn ddigwydd. Roedd rhaid cyflawni yr ysgrythyrau. Oedd yr Hen Testament wedi proffwydo a gwneud yn glir fod y Meseia yn mynd i farw, ond yna yn mynd i gyfodi. Ac oedd Iesu wedi dweud, mae dyna fe wedi dod i'w wneud, ac mae'r arglwydd yn cadw ei air. Mae'r arglwydd yn cadw ei addewidion. Wel, mewn ffordd, does na ddim byd arall bydde wedi gallu digwydd. Chi'n cofio be wedodd Iesu amdano fe ei hun? Mae fi yw yr atgyfodiad a'r bywyd. A dyna pwy yw e. Fe yw mab Duw. Fe yw yr un sydd yn fywyd ohono fe ei hun. Ac do fe ddaeth e i'r byd, a do fe wnaeth e gymryd ein pechod ni arno fe ei hun, a do fe wnaeth e gymryd y gosb yna a cael ei gladdu, profi'r marwolaeth yna i ni yn ei heiddi, ond fe yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Fe yw'r oen, di-fai a di-nam. Fe yw'r mab perffaith, di-bechod. A felly, doedd marwolaeth ddim yn gallu dal gafael ynddo fe. Yna Emyr yn does, ni ddim yn ei chanu hi bore yma, ond ni allodd angau di ddal Iesu'n gaeth. Ddim hwyn ar trydydd dydd. Mae bron y darlun yma, marwolaeth yn trio dal Iesu yn ei law fel plentyn ar y traeth yn trio dal tywod a mae'r tywod jyst yn dianc yn dydi ac ar y trydydd dydd yn rhydd y daeth. Mae'n sicr, mae'n anorfod. Doedd ddim byd arall mewn ffordd byddwn ni wedi gallu disgwyl. Dylse'r gwragedd wedi gwybod yn well. Dylse'r disgyblion wedi gwybod yn well. O'n nhw'n mynd yna gan ddisgwyl carreg wedi ei selio. O'n nhw'n mynd yna gan ddisgwyl, gweithio mas ffordd i symud y garreg ac yna trin y corff. Ond dylsen nhw wedi gwybod yr hyn fydden eu croesawu nhw, bydde bedd gwag a Crist atgyfodedig. Na'r peth cyntaf, ni'n delio fan hyn gyda rhywbeth sicr. Rhywbeth hanesyddol. Ond peidiwch meddwl felly fod hyn yn rhywbeth oeraidd, rhywbeth ffeithiol, nid sôn am rhywbeth academaidd ydyn ni fan hyn. Yr ail beth i fi eisiau ni sylwi am yr atgyfodiad yw fod e'n ddigwyddiad ofnadwy. Ofnadwy. Falle bod chi'n synnu bod fi'n defnyddio'r gair yna. A be fi'n golygu wrth ddefnyddio'r gair ofnadwy yw y ffordd byddwn ni falle'n Saesneg yn dweud bod rhywbeth yn awful. Hynny yw yn llawn ofnadwyeth, parchus, cywir o Dduw. Chi'n gweld ni'n sôn fan hyn am rhywbeth goruwch naturiol. Ni'n anghofio hynny weithiau, ynddi? Ni mor gyfarwydd. Wrth gwrs bod Crist wedi cyfodi. Wrth gwrs fod y bedd yn wag. Ni'n colli golwg ar beth mor dychrynllyd a brawychus oedd hyn i gyd. Drychwch eto, ni'n cael blas o'r peth yn adnodau 2
4. Bu daeargryn mawr. Daeth angel yr arglwydd I lawr o'r nef ac aeth at y maen a'i dreiglo I ffwrdd ac eistedd arno. Yr oedd ei wedd fel mellten, a'i wisg yn wyn fel eira. Yn ei dychryn o'i weld, crynodd y gwarchodwyr ac eithant fel rhai marw. Ni ddim yn gwybod yn union faint welodd y gwragedd o hyn, mae'r gwarchodwyr yn gweld e. Maen nhw'n profi'r daeargryn, maen nhw'n gweld yr angel nerthol yma sydd yn cael ei ddisgrifio mor llachar, mor ogoneddus, fel mellt, fel eira. Os dim syndod os really, pan chi yn trial dychmygu'r peth, os dim syndod bod nhw wedi llywygu. Bod y peth yn ormod iddyn nhw. A bod nhw'n cwmpo ar y llawr fel rhai marw. Maen nhw'n cael blas o'r goruwch naturiol. Maen nhw'n cael blas o waith Duw. O sancteiddrwydd Duw. A fi'n dweud blas, achos dim ond blas yw hi, ynddo fe? Dim ond angel sydd yn ni fan hyn. A dyw nerth neu gogoniant angel ddim yn cymharu gyda Duw ei hun, ddim yn cymharu gyda'r arglwydd Iesu. Rydewch ar y disgrifiad yma os gai o lyfr y datguddiad. Yn llyfr y datguddiad mae yr apostol Ioan, un o ffrindiau agosa'r arglwydd Iesu, mae'n gweld y Crist atgyfodedig yma. A dyma'r disgrifiad ni'n cael. A disgrifio fe fel mab dyn, a'i wisg yn cyrraedd hyd ei draed, a gregus air am ei ddwyfron. Roedd gwallt ei ben yn wyn fel gwlan cyn wyned ar eira a'i lygaid fel fflam dan. Roedd ei draed fel pres gloiw fel petai wedi ei buro mewn ffwrnais a'i lais fel sŵn llawer o ddyfroedd. Yn ei law dde roedd ganddo 7 seren, ac o'i enau roedd cleddyf llym 2 finiog yn dod allan, ac roedd ei wyneb yn disgleirio fel yr haul yn ei anterth. Pan mae Ioan yn gweld hyn, syrthiais wrth ei draed fel un marw. Dyma'r Crist atgyfodedig. A chi'n gweld, mae'r atgyfodiad felly yn rhywbeth brawychus. Mae'n rhywbeth ofnadwy fan hyn, pan chi'n meddwl amdano fe. O'n i'n gofyn y plant yn gynharach beth sy'n codi ofn arnyn nhw. A fi'n siŵr, yr ateb gorau gallwn ni roi fel pobl, yr ateb mwyaf cyson dylsyn ni fod yn rhoi am yr hyn sy'n codi ofn arno ni yw marwolaeth, ynddo fe? Pam bod ni ofn y tywyllwch? Wel, achos beth sy'n mynd i ddigwydd I ni yn y tywyllwch, a marwolaeth yw'r tywyllwch olaf. Pam bod ni ofn pethau peryglis ag anifeiliaid yn brathu ni neu'n pigo ni, a pan bod ni'n ofn bod ar ben yn hun heb neb i'n helpu ni, wel yn y pen draw achos I ni'n ofni marwolaeth. Dyma un sydd wedi trechu marwolaeth. Os yw marwolaeth yn gryf ac yn ddychrynllyd, mae'r un yma yn fwy. Os yw ein gallu curo marwolaeth, pa mor bwerus, pa mor fawr, pa mor ofnadwy yw e. Mae e goruwch pawb. Glywon ni heno os dyw i'n mynd, mae ganddo fe bob awdurdod. A chi'n gweld felly mae'r atgyfodiad yn cadarnhau gwirionedd Crist a neges Crist. Wrth I yr bedd yna cael ei agor, a ni'n gweld fod Crist wedi atgyfodi, mae hynny'n cyhoeddi barn i'r rhai sydd yn ei wrthod e. Er gweithaf pob
gwrthwynebiad, gweithaf pob ymosodiad, oedd y byd wedi gwneud ei orau, oedd y diafol wedi gwneud ei orau, ac a'r cwbl yn cynllwynio mwyn ceisio ei laddau a'i gadw yn y bedd, ond fe sydd wedi ennill. A felly fe yw'r un bydd rhaid i bob un ohono ni ei wynebu. Fe yw'r un sydd ag awdurdod i farnu y byw a'r meirw. Fe yw'r un fydd yn gweinyddu barn Duw. A felly mae yna rhywbeth ofnadwy fan hyn. Os yw'r hanes yma'n wir, os yw mor sicr ag i fi wedi awgrymu, mae hynny'n golygu fod yna barn yn dod. A falle bod chi'n ymwybodol o hynny bore yma, mae Duw yn ei ddaioni wedi rhoi cydwybod i ni, conscience. Mae'r cydwybod yna'n gallu ein brifo ni. Ni'n teimlo'n eog am bethau. Ni'n teimlo yn frwnt yn ein calon ni. Hyd yn oed am bethau, does neb arall yn gwybod, a pethau nhw'n ni fyth cael ein dal amdanyn nhw. Ni ddim yn cael mynd i trwbl amdanyn nhw gan bobl eraill neu gan yr awdurdodau, ond yn ddofn tu fewn, ni'n teimlo'n eog. Pam? Wel, achos ni'n gwybod fod barn yn dod. A dyma'r prawf. Y bedd gwag yma yw'r prawf bod ni un dydd mynd i wynebu'r arglwydd Iesu ac yn mynd i orfod rhoi cyfrif iddo fe. Mae'r Pasg fel rhyw fath o death knell, rhyw fath o gloch yn canu yn dweud mae'r woleth chi yn dod a be fydd yn digwydd i chi yn y dydd hwnnw i'r gwarchodlu yma, ond nhw'n sythio fel petai'n farw a dyna fydd yn digwydd i ni hefyd. Mae'n frawychus, mae'n ofnadwy. Ond diolch byth, mae yna agwedd arall yn does. Agwedd pellach. Mae'r digwyddiad yma sydd mor sicr a mor ofnadwy mewn rai ffyrdd, mae e hefyd yn ddigwyddiad llawen. Yn wir, dyma'r digwyddiad mwyaf llawen erioed. Mae'r gwragedd yn rhyfeddu, yn ofnus. Ni'n gwybod bod nhw'n ofnus achos mae'r angel yn dweud wrthyn nhw, peidiwch chwi ac ofni. Peidiwch chwi ac ofni. Gwn mae ceisio Iesu a groeshoeliwyd yr ydych. Sdim angen iddyn nhw ofni. Pam? Pam? Wel, oherwydd maen nhw yn ceisio Iesu. Chi'n gweld fod yr atgyfodiad yn arwydd o farn i'r rhai sydd yn gwrthod Iesu. Y rai sydd yn parhau i wrthryfela, yn aros yn ei pechod, i'r rhai sydd yn ymddiried ynddo fe, y rai sydd yn ei geisio fe, y rai sydd yn ei garu fe. Mae'r atgyfodiad yn dangos fod e wedi llwyddo. A dyna y newyddion mwyaf llawen erioed. Ydyn ni wedi pechu, ond mae yna faddeuant i gael. Ydyn ni'n heiddi marw, ond mae yna fywyd i'w gael. Ydyn ni'n heiddi profi'r euogrwydd dwfn yna am dragwyddoldeb, ond nawr mae yna faddeuant a thangnefedd i gael. Wrth gwrs, dyw hynny ddim yn cymryd yr ofn i gyd i ffwrdd. Ni'n darllen yn adnod 8. Eitha tymaeth ar frys oddi wrth y bedd mewn ofn a llawenydd mawr. Mae yna dal ofn, bydd also wastad fod rhyw ofnadwywaith wrth i ni feddwl mor fawr a mor ogoneddus a mor rymus yw ein Duw ni a'r Meseia, Iesu, ond mae'r ofn yna gyda llawenydd mawr. Llawenydd mawr. Sa'n gwybod os ych chi fel fi yn hoffi mynd ar ryw roller coasters a
wneud rhywbeth, bungee jumps a rhywbeth. Fi wrth y modd. Pam? Wel, achos mae yna ofn. Mae gorfod bod yn beryglus yn dydy, neu bydde dim hwyl yn y peth. Ond chi'n gobeithio bod y peth yn saff. A mae hynny'n rhoi llawenydd a mwynhad a pleser yn dydy. A mae'r un peth yn hyn wrth i ni weld mawredd Crist, ond wrth i ni weld hefyd ei gariad, a'i dynerwch, a'i faddeuant, mae hynny'n rhoi llawenydd mawr i ni. Ac yna, fel petai i'w tawelu nhw ymhellach, mae Iesu ei hun yn cyfarfod gyda nhw. Dyn nhw ddim jyst gorfod cymryd gair o'r angel, bod hynny'n air dibynadwy. Mae Iesu ei hun yn cyfarfod â hwy adnod 9 ac yn dweud henffych well. Eithant ato a gafael yn ei draed a'i addoli ac yn ymeddau Iesu wrthynt, peidiwch ag ofni. Ni ddim yn aml yn dweud henffych well, ydyn ni? Chi wedi henffych well i rywun bore yma? Mae'n gyfieithiad anffodus mewn ffordd, achos yn ôl pob tebyg, y cyfarchiad mae Iesu'n defnyddio yw'r cyfarchiad just cyffredin. Hynny yw, bydde rhywbeth fel bore da yn wir, just haia, shwmai. Mae rhywbeth mor normal yma yn does, y goruwch naturiol, mae Iesu'n cwrdd â nhw, a mae'n dweud wrth nhw, bore da, haia, shwmai. Peidiwch ag ofni. Mae'r Pasg yn golygu bod yna faddeuant. Mae'r Pasg yn golygu bod yna lawenydd. Mae'r Pasg yn golygu bod yna fywyd newydd yn sicr i'w gael. Does dim angen ofni. Dim angen ofni. Falle byddwn ni yn dioddau yn y bywyd hwn. Falle byddwn ni yn mynd yn saw. Falle bydd yna bethau anodd yn digwydd i ni. Nid dyna fi'n gweud. Mae traialon a trafferthion yn siŵr o ddod yn y bywyd hwn. Ond mae Iesu'n dweud, codwch eich calon rwy fi wedi gorchfygu'r byd. Mae Iesu'n dweud, bore da, peidiwch ag ofni. Mae Iesu'n dweud, fi'n fyw. Ac oherwydd fy mod i wedi atgyfodi a wedi ennill y buddugoliaeth, ac am fy mod i yn fyw yn awr am byth bythoedd, byddwch chi hefyd. Pob un sy'n credu ynddo fi, dim reswm gyda chi ofni. Mae pob dim yn mynd i fod yn iawn. Byddwch chi gyda fi. Diolch iddo. Amen. Gan i air o weddi. Arglwydd yn Duw i ni yn diolch i ti. Am yr hyn ni wedi glywed. Diolch fod yr atgyfodiad yn beth sicr. Rhywbeth naeth ddigwydd a mewn ffordd yr unig peth gallai fod wedi digwydd ar y trydydd dydd. Da, ni'n gwybod ar un olwg fod y pethau hyn yn codi dychryn. Os oes rhywun yma'r bore yma sydd ddim eto'n dynabod ni'n gweddio bydden nhw yn profi yr ofn yna sydd yn ei gyrru nhw. Nid i ffwrdd oddi wrthys i, ond ata ti. Mwyn profi'r llawenydd sydd gen ti i'w gynnig. Dad, diolch i ti, derbyn ein mawl ni gyd yn awr. Am bod ni'n dod yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Gamnwn ni. I 54 yn yr atodiad. Ti, biau'r goron, at gyfodedig Grist. Cyflawn fuddugoliaeth gaid ar angau trist. Angel ddaeth i sefyll lle gorweddais ti, na nid yw ef yma, oedd ei lawen gri. Da ni sefyll i gan. Oh
nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân aros gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac i byth. Amen.